Akif Paşa, 1787-1845. Akif Mehmet Paşa, Aralık 1787'de Yozgat'ta doğdu. Ayıntabizade Kadı Mehmet Efendi'nin oğludur. Tahsilini özel hocaların yanında tamamladı. Bir süre Yozgat Ayanı Cebbarzade Süleyman Bey'in divan katipliğini yaptı. Onun ölümü üzerine İstanbul'a gelerek amcası Reisülküttab Mustafa Mazhar Efendi'nin yardımıyla divan-ı Hümayun kalemine girdi. 1825'te amelci, 2 yıl sonra beylikçi, 1832'de ise Reisülküttab oldu. Bu dairenin adı Umur-ı Hariciye nezaretine çevrilince, o da, efendi, unvanı ve vezirlik rütbesiyle ilk Hariciye Nazırı oldu. Bir yıl kadar sonra, rakibi Pertev Paşa Mülkiye Nazırlığından azledilince onun yerine aynı göreve getirildi. Nezaretin adını, Adab-ı Ubudiyete münafi, bularak dahiliyeye çevirtti. Bu görevde de ancak 6 ay kalabildi, rakibi Pertev Paşa'nın adamlarından Mehmed Rauf Paşa sadrazam olunca tekrar azledildi. 1839'da Abdülmecid'in tahta çıkışından sonra Kocaeli mutasarrıflığına tayin edildi, ek olarak Bursa, Bolu, Eskipazar ve Balıkesir sancakları da idaresine verildi. Halkın şikayeti ileri sürülerek, rütbeleri alınmak suretiyle 3. defa azledildi ve Edirne'ye sürüldü. İstanbul'dan giden bir heyet tarafından muhakeme edildikten sonra 2 yıl sürgün cezasına çarptırıldı. Cezasını tamamlayınca Bursa'da oturmasına izin verildi. Şehzade Abdülhamid'in doğumu münasebetiyle Sultan Abdülmecid'e sunduğu bir tarih manzumesi sayesinde affedilerek İstanbul'a döndü. 2 yıl sonra hacca gitti, dönüşünde İskenderiye'den gemiye bineceği sırada hastalanarak öldü. Cenazesi orada Danyal Peygamber'in türbesi yakınlarına defnedildi. Akif Paşa'nın edebi kişiliği. Akif Paşa, divan şiiri geleneği içerisinde yetişmiş ve eserlerinin büyük kısmını bu şiir anlayışına bağlı kalarak yazmıştır. Fakat onun, Kaside-i Adem diye bilinen şiiriyle torunu için yazdığı, Mersiye, divan edebiyatının dışında bir anlayışla yazılmıştır. İhtiraslı bir yaratılışa sahip olduğu anlaşılan şair, bunu yer yer şiirlerine de yansıtır. Üst düzey devlet görevlerinde bulunan, kimi zaman devlet görevlerinden uzaklaştırılan Akif Paşa'nın, Kaside-i Adem'i bir bunalım döneminde yazdığını çıkarmak mümkündür. Klasik edebiyat çerçevesinde eser kaleme alan Akif Paşa, Tanzimat senelerinde daha çok Tafsıra adlı düz yazı kitabıyla tanınan bir siyaset adamı, yazar ve şair olarak belirir. İhtiraslı yaratılışından beslenen kötümser ruh hali eserlerine de yansır. Akif Paşa'nın, Kaside-i Adem'inden sonra dikkat çeken diğer şiiri torununun ölümü üzerine yazdığı Mersiyesidir. Sade dil ve samimi söyleyiş içinde hece ölçüsüyle torunu hakkında yazdığı koşma tarzındaki bu Mersiye, klasik Mersiye'den ve halk şiiri içerisindeki ağıttan farklı oluşuyla dikkat çeker. Yenileşme döneminde bilhassa Recaizade Mahmud Ekrem ile Abdülhak Hamit üzerinde bu Mersiye'nin etkileri kendini gösterir. Şair, klasik kültürümüzün ölüm sonrasını pek sorgulamayan tavrının dışına çıkarak küçük yaşta torununun ölümünün ruhunda yarattığı derin ızdırabın etkisiyle ölümü ve ölüm sonrasını sorgulamaya girişir. Ayrıca bu Mersiyesiyle Akif Paşa, edebiyatımıza, sonradan Recaizade Ekrem ve onun etkisinde yetişecek genç kuşak şairler tarafından işlenecek olan çocuk konusunu da sokar. Akif Paşa'nın eserleri. 1. Tafsıra, kelime anlamı itibariyle insanın gözünü açacak bilgi, açıklama manasındaki eser, Akif Paşa'nın en önemli ve dikkat çeken eserlerindendir. Nesrimize katkıları bakımından üzerinde önemli durulan eser, Akif Paşa'nın Dahiliye Nazırlığından azledilmesine sebep olan Cuhurçil hadisesi üzerine yazılmıştır. Bir mukaddime ve 2 bölümden oluşan eser yarım kalmış bir eser görünümündedir. 2. Münşeat, Hacı Akif Efendi ve Divançe, eser Akif Paşa'nın küçük bir divanı ile münşeatından oluşmuştur. Divanında, kaside, münacat, gazel, şarkı, kıta, tarih, lugaz, mesnevi, musammat gibi şiirler mevcuttur. Bu eser, 1843'te İstanbul'da ve 1845'te Mısır'da basılmıştır. 3. Risaletül Firasiye vel Siyasiye, Akif Paşa bu eseri Ahmedi kaleminde iken Arapçadan çeşitli ilavelerle tercüme etmiştir. 4. Akif Paşa'nın mektupları, Akif Paşa'nın mektupları ölümünden sonra torunu Akif Bey tarafından İstanbul'da 1874 yılında eser, Akif Paşa ve Ebuziya Tevfik tarafından 1885'te Muherrerat-i Hususiye, Akif Paşa adıyla neşredilmiştir. Video umarım faydalı olmuştur. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için teşvik etmiş olursunuz.